pir kukus jahe nggak? Belum, emang enak ya? Enak banget, rasanya manis, terus ada merahnya gitu, bikin badan seger. Wah, jadi kayak minuman herbal gitu. Iya, selain enak, bisa buat jaga daya tahan tubuh juga. Wah, menarik banget. Berarti bisa jadi alternatif sehat selain minuman manis biasa ya? Iya, sekarang lagi hits banget tahu karena manis, terus rasanya enak, bisa bikin sehat juga. Loh, kamu batuk? Iya. Bentar ya, aku buatin sesuatu. Iya. Untuk membuat pir kukus jahe, kita hanya butuh dua hal utama, yaitu buah pir dan jahe. Jangan lupa siapkan juga sendok dan pisau Anda. Langkah pertama, potong melingkar sebagian kecil buah pir dengan pisau. Potong jahe seukuran ibu jari, jangan lupa dikupas juga. Setelah dikupas, jangan lupa geprek jahenya dengan hati-hati, seperti ini. Setelah menggeprek jahe, siapkan buah pir yang sudah dipotong bagian atasnya. Lalu masukkan geprekan jahe tadi di dalam buah pir. Nyalakan kompor dengan api sedang, lalu masukkan buah pir yang sudah dimasukkan jahe tadi. Tunggu hingga 10 menit sampai 15 menit. Jika dirasa sudah 15 menit dan pastikan dalam buah pir ada airnya, maka proses mengukus sudah selesai. Pindahkan pir kukus jahe ke dalam piring atau wadah untuk bisa dinikmati. Hei, ini loh, udah tak buatin pir kukus jahe. Bisa ngeredain batuk kamu. Dicoba dulu ya. Iya. Mana isi? Ini. Salim. Loh, tadi kamu minum apa kok batuk sih nak? Es. Oh iya, ini apa ini mbak? Ini pir kukus jahe tuh bisa meredakan batuk. Terus ayo beli es krim yuk. Aku nggak bisa karena aku lagi batuk. Kenapa rame-rame di sini? Aku mau beli es krim. Jangan beli es krim terus, nanti batuk. Anak-anak kecil sekarang mau kebanyakan minum es jadi pada batuk. Iya, adikku juga batuk. Gimana kalau kita edukasiin aja sup pir kukus jahe ke anak-anak yang tadi? Iya, ide bagus itu. Iya. Ya ada sini ya. Ya berdoa sini lo, mau tak bilangin sesuatu. Jadi ini pir kukus jahe. Kandungan yang ada di dalam pir adalah vitamin C dan antioksidan yang dapat membantu melindungi sel-sel tubuh dan mengurangi peregangan saluran pernafasan, serta teksturnya yang lembut
dapat melegakan tenggorokan yang kering dan sakit akibat batuk. Sementara itu, kandungan yang ada di dalam jahe yaitu senyawa inflamasi dan kandungan efek antimikroba yang dapat menangkal infeksi dan meredakan peredangan dan serta membantu pengeluaran dahak. Wah, berarti banget ya bakir kukus jahe ini. Iya, pir kukus jahe bisa meredakan sakit batuk.